Wih, semengan bujang. Aduh. Ih, bales gati jani, Beli. Uling dija Nyai Luh? Uli peken lah, Beli. Men adi maujanan? Tawang gati, Beli. Nak ujan, kan maujanan. Coba panes, pasti makebusan. Lah, yén jawaban ini, di kopi ini kan nyiam muané mara ja. Maksud beliné, adi maujanan, dong sing ngaba pajeng ka peken. Ngaba, Beli, ngaba. Suba ngaba, adi maujanan? Yé, saja. Lengeh gati beliné né. Adi mabalih awaké orang lengeh. Men mara orang beli, bales gati ujané di peken nawang. Ih, aget yang ngaba pajeng. Eh, mua celuluk. Benehné Nyai uli peken nganggon pajeng. Engkén ka jumah mara anggon pajengé. Mimi, adi kéné lengeh yangé, Beli. Oh, mara Nyai marasa lengeh. Eh, Luh, adi ditu Nyai negak? Men yén di sisi laku negak, sing kena ujan men, Beli. Dini baduur laku negak, dek betén Nyai nyangklek. Oh. Aduh. Sing med-med lengeh, Nyai. Eh, Beli, nyanan soré atin yang ka dokter nah. Ngénkén Nyai ka dokter? Meriksang peningalané. Kenapa peningalané? Kena undur-undur. Kena undur-undur apa sih, Beli? Né peningalan yangé, sing nepuk apa? Ané cénan? Makadadua né, Beli. Men Nyai mara teka uling peken, nepuk dah jalan mulih? Yén jalané tepuk. Tapi sabilang muka dompét, sing nepuk apa, Beli? Sing lah kécér Nyai muka dompét, dija nepuk apa? Kadén peningalan yangé usak. Ih, ada dingin, Beli, ah. Suud maujanan kadén Nyai. Mu masalin mu. Gelem Nyai nyanan. Men tuni dini oréné negak. Lengeh gati beliné né. Bin awaké orang lengeh.